Khristu sungah kong it khual le tual pan siampi suahpawi sima hong pai thuzui u le nau, nu le pa, tuni in ah lungdamin i angtang hi. Bang hang hiam cih leh eimau mi, eimau sung le lai pan a piang i sanggampa Deacon David in ah siampi suahna za ngah in Topa'n hong teelsak man ahi hi. Ei ut thu tawh siampi suak hi lo in ah, Topa teelna a ngahte bekin a sep theih ahi hi. Tua manin Topa Pasian in a kamsangpa Jeremiah kiangah, na nu gil sungah tui sikin na om ma-in nang kong thei khin zo hi. Na pian ma-in nang kong teelkhia khin zo a, minamte tungah kamsang dingin kong seh khin zo hi. Topa Pasian in ah kamsangpa Jeremiah a cih mah bangin ah tuni in ah Deacon David kiangah zong hong ci hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tua leh hih siampi bang hangin siampi kisam? A thuthuk Topa Jesu i pumpi ahi i nu Catholic pawlpi thuzuite in ah nisim naisim kha nuntakna ah Topa Jesu i si le sa san nading le ama nuntakna kammalte a genkhia dingin ah siampi, Topa Jesu in a siangtho ni li ni in ah nungzuipite siampi za hong pia hi. Ama pumpi a pawlpi a kem tawntung ding hi. Tua manin ah Topa Jesu le pawlpi kikhen thei lo hi. Topa Jesu le Tonu le pawlpi kikhen thei lo hi cih tuni in ah a thakin phawk ni. Tua leh den a i cih mah bangin ah siampipa pen Pasian le thuzuite kikal ah, thuzuite kitangsapna thungetnate Pasian kiangah ap ding, Pasian thu le la, laigilte a kisamte thuzuite kiangah hilh ding palai hong suak hi. Tua ahih manin ah Pasian teel lohte in mawk suak thei lo hi. Tua manin ah hih thu tuni i teng khempeuh in ngaihsun siam in ah, Jesu Khristu hangin Pasian in deih in a san theih ding, kha lamah biakpiakna a pia ding a siangtho siampi nam na suak un, cihna tuni in ah eite in ah a kicingsak hi hi. Tua leh eite khempeuh tuni siampi suahna pawi ah bang ngaihsutna nei ding? Pasian in Aaron a sap bangin a sap mite bek siampi le lian sem thei cih in Hebrew Lai Siangtho sungah i sim khin zo hi. Tua manin ah siampi khat a piankhiatna bangkua sungah a masa pen vaipuak in ah, a tate lak pan Pasian in ama nasem ding siampi khat a teelna hangin ama tungah lungdam a ko ding uh ahi hi, ci-in ah mi siangtho John Bosco in ah bang ci lai hiam cih leh, innkuan sungah Pasian piak theih a lianpen thupha in a tate uh lak panin khat pen ama nasem siampi dingin a teelna ahi hi, ci ngetnget. Tua leh i bangkua sungah, ya, vuanzi a suak, siavuan siamah a suakte hoih mah hi. Ahi hangin ah siampi suahna a lian deuh hi, ci-in ah mi siangtho John Bosco in ah eite hong pia hi. Tua manin ah i siampite nuntak zia ding zong i kikum lai ding hi. Siampite in thungetna tawh Pasian tawh a kizom den mi, a tawntungin Pasian kammal lungdamna thu tangkona nasepna a lawp den mi, a kiniamkhiat, a thumang, sum le pai le duhhap huaihamna lungsim a nei lo mi, eite lakah Khristu Topa dang khat bangin ah Pasian nasem mi hong hih theih nangin ah tuni in ah ei teng khempeuh in ah siampi a suak ding David a ding thungetsak ni. Bang hiam cih leh ordination cih siampi suahna za i piak khit ciangin ah ze-etna a khauh zaw in ah hong pai ding hi cih ei lam pan theihsak in, ama lam pan zong kigin nading tua in ah eite tavuan hi. Tua ahih manin ah siampite in ah amau khut pan a kipiakhia Pasian thuthukte tangko ding, cihtakna tawh siampi na sem ding, nungta ding, Topa Jesu min tawh Topa Jesu dinmun a nasemte ahihna uh, sakramentu piakna tawh Topa Jesu gupkhiatna a zomto, a kicitel nasemte ahi hi. Tua ahih manin ah siampite in ah thuzuite kha an vakna, damsakna, nasepnate uh ah amau mahmah kha an a kivak masak nading, amau mahmah hong cidam masak nadingin ah thuzuite in ah thungetsak ni. Sakramentute piakna tawh Pasian thupha a hawmkhiate ahih mah bangun Topa Jesu tawh a kizom den in ah ama tung bekah a kingak zawh nading tua thuzuite in ah thungetsak ni. Siampite in ah tuucing ahihna uh tawh siampi uk sungah vaihawmna bek tawh hi lo, a migi tuucingpa bangin ah a tuute a ding ama nuntakna a pia ngam ahih nadingin zong thungetsak lai ni. Bang hiam cih leh siampite i nuntakna in siangtho pumpi sungah om Topa Jesu bulphuh in nuntakna ahih manin ni khat sung a sepsa nasepnate khempeuh pen siangtho pumpi mai-ah ngaihsut kik ding, nuntakna kisittel ding tuni in ah kisam mahmah hi cih thuzuite ta leng, siampite ta leng hoihtakin ah phawk ni. Bang hang hiam cih leh tuhun khuahun luanzia le mi nuntakna khuasak ziate i et ciangin ah, i ngaihsut ciangin ah a kizang thei lo honpi khat om hi. Mangkangte i khatvei zianci uh pen sitai i sak kha zenzen hi. Italy pan sapeng panin ah hong ciah lian ka hih manin ah amau pitek putekte a kepzia pen lunglen hong ngaihhuai lai hi. Nutek patekte, pitek putek koihna man a kikoih ziau, nawhsia ciangsia bangin a kihenkhia ziau cih khuahunte ei kiangah zong hong tungkuan kha ding hi. Tua ciang tuni-in ah ei thuzui thu-umte le amah na a semte in ah hoihtakin ah khuadak in ah i nuntakna sungah ciapteh siam ni. Hih bang hun ciangin a nasepna eite na tun ah hih siampite nasepna vai teng ah i et kik ding ciangin ah nasep hanciamna kisam mah hi. Tua nasep hanciamna mah in ah thunget hanciamna, na i sepsakpa Pasian tawh kigawmdenna, kipumkhatna thupi mahmah hi. Topa Jesu in zong zingsang tungin mual tungah kahto in a Pa tawh kiho den, thu ngen den. Tua mah siampite in zong zingsang tung i thawh phet in ah Pasian thu lungngai in thu ngen in misa haw cih pen Pasian tawh kihona, kimuhna, biakpiakna hi. Hihte i mangngilh ni ni hi in ah, Misiangtho John Paul nihna in bang ci hiam cih leh, Topa nasepna ah a lungsim a pumpi tawh nasep hanciam luat manin a na a sepsak Pasian a mangngilhte in ama nasepna a gah a vuih om lo ding hi, hong ci ngiat. Tua leh ei siampite nuntakna ah Moses nuntakna i et kik uh hi. Na khempeuh a sep mah in ah, biakbuk sungah Pasian tau mai-ah lut masa, Pasian tawh kiho masa, a dinkhiat ding uh, a tut ding uh, hih teng khempeuh Moses in ah Pasian mai-ah na sinkhol khin hi. Tua manin hih thuzuite in zong, ko siampite in ah Pasian deihna bangin a nungta siampite ka hih zawh nang un ah thu hong ngetsak un. Nidang lai-in ah i khamgam nop ci mahmah ka sa ngei hi. Bang hiam cih leh Khristian ahite in zong Khristian picing nuntakna tawh kinungta hi. Lawkite in zong ngeina lui nuntakna mah tawh picing sakin nungta hi. Gentehna bangin ah Khuado hun khawng ciangin ah i tulpite in ah gambiakna kinei hi. Tua manin ah khuapih tuipihte khualzin gamvak om kei un, hong ciah kik un, tua ni-in ah gambiakna kinei ding hi, i ci ngiungiau in ah, i tulpite, i siampite in thu hong nget, gam apna, biak apna teng nei teh, kumtui hong hoih hi, mei hong kai hi, guah hong zu hi, khaicite kivawh hi. Tua banah Khuado hun i cih lungdam kohnate a kinei ngiatngiat, i leitangte lo thoihna cihte a kinei hi mawk. Lo a kikhawh ma-in ah ai kisan phot hi. Hih lo gam ah lo kho leng an le tui piang ding maw, ka sanggam ka tu ka tate cidampih ding maw ci-in ah ai a kisan hi. Mangpha ei, aisan pha ei ci-a lo a kikho pan hi. I pu i pate nuntakna hi. Tua mah bangin ah ei Khristiante zong thungetna tawh i kum lui nuntaknate ap in ah, kum thak nuntakna a picing zaw in, kha cidamna, pumpi cidamna, sum le pai thalawhna, gal le uikte a picinna, i khua i tui ah naupang hong tam nading i zong pilna, cinna cih teng khempeuh a kingen khawm hi. Nop ci mahmah ngei hi. Tua manin ah khuasung khat ah a thupi pen ah hausa hoih, siampi hoih, siksek hoih i cih danna tua hi. Tua sungah tua bang khua a omte ki-eng mahmah hi. Siampi hihna bangah amah vantung thoihna, luidawi gamdawi thoihna, gampi thoihna le a tawpna ah bum lehna nangawn om hi. Bum leh thei siampi hoih, dawi zongelte a nei khuate pen hi leh a kizahtak mahmah. Cilna siampi tawh nuntakna hi. Tua manin thuzuite, siampite pen pawlpi adingin ah Pasian hong piak letsong ahihna le siangthona tawh Pasian nasemte ahihna hang un thuzuite kha a cing a kem a vak siampite in Pasian mi hi ci-in ah i mu hi. Siampite pen thuzuite i thudotpi, a citak Pasian nasem, hamsat hunin i belh i suan, lungkham hunin ah tha pia ding, hong hehnem dingin ah i cial i lamet pha hi. Tua manin ah siampi nasep le siampite nuntak zia in itna le siangthona tawh nuntakna ahih manin siampite nuntak zia le siampite nasepte tawh kituak dingin ah thuzuite zong nong panpih nong huh ding un ah kei mahmah siampi lianpa in ah hong cial kik ka hi hi. Tu-in ah i nuntak zia en ni. Kei pen ka pa pen in ah Pasian hong piak letsong pen ta tampi neihna hi, cih a bulphuh khat hi ve. Tua man kei tuni i kali tatanna, tun phungzi pen tun i kali hong hi leh, gamdang phungzite tawh 50 val 60 a nei ding hi, siampi. Kei zong ka lungsim ah ta hau nuam, phungzi ta hau ding, sister tanu hau ding mah tawh. I phungzi simna sangah brother te, sister te zong nei leh hau mahmah ding, tua pen keimah i lunggulhpi pen hi. I lungnuam hi. Tua manah no nu le pate in zong tanu tapa tampi neih ding hong hanciam un la. Tanu tapate lak pan Pasian nasem ding, numei lak pan khat, pasal lak pan khat ci-in ah, a suah tung a kipan, nute in na sungah tuisik a na pai uh a kipan na ap ngiatngiat ding hi ci-in ah kong hanthawn nuam hi. Tun ah i Zogam ah mi ci tawh mi kum sim in ah lu u zi kian leh tong teng caw, tong teng caw hi den kei. I biakinn sungte ah nausen kap kiza nawn lo. Nu pilate bang kong gen mah bangin ah, menta mite bang hong suak tek tak dai mah tak hi thei mah hi. A tuate gual in mah nau mah hong pai hen la, a nung a mahmah nau hong luai leh mah tawh etlawm mahmah hi. Ken tun hong hanthawn ngiat hi. Kum sim in ah room i puak lah ah nausen tui sawpna cih pen kiamsuk, khuahal tui kiamsuk kei hi. Ken tun i Carmel Seminary khawng Tahan khawng a kikhawm leng naupai mel om nawn lo. Nungak siangtho, tangval siangtho suak cih khat lah hi lo. Mah tawh i nasep tek ah tavuan i zawh mahmah ding hong cial hi. Mah tawh tua tavuan hong zo mahmah un cih hong cial hong ka hi hi. Tua manin ah a nopci tenna innkuan i cih nu le pa, tanu tapa, tu le tate, pi le pute om ding, nu le pate om ding, a tate om ding, hi a innkuan ding nih le thum om lai ding mah tawh tua in ah innkuan sung khat ah mi 22 bang om zo le leh, tua in ah Pasian thu hi cih tua i phawk kha ding in ah hong cial nuam ka hi hi. Tuni i Khamgam ah phungzi sise hong kinei hi. Siaruapa phungzi hong pia in, siaruapa sise hong pia in, ci pumpek bang ci. Hi phungzi suahna set zong a kinei lah hi lo, mah ta hi. Sise a kinei lah hi lo. I khup tungah mah tawh an tang in ah siaruampi mai-ah Topa aw, nangmah nasem silbawl ding hong pia in. Tun nomau na nget ding hi, siaruapa bang nget masak ding thu hi lo hi, mah tawh. Pasian tungah nong nget masak ding, mah tawh. A om le a hawmsiatna in ah siaruapa a bek hi. Tua man zong lo, tun ah Topate, sisate i huh dan, kep dan zong hong siam un. I khua i tui ah Topate hong tun nak leh na sasin na salung uh na puak un. Mah tawh, sawma khat ahi zongin a siamsate zong, sisate Topate na pia un, na masate lungdamsak un. A inn a lo ding zong nopci takin a omsak ding i tavuanpi hi. Tua ahih manin ah hih Topate pen Misiangtho Paul in ah leibel sunga suang manpha kikoih cih hi mawk hi. Siampi na sem cih ciangin ah dawimangpa tawh gal kidona hi tawntung hi. Tua nong phawksak ding un ah kong hanthawn nuam hi. Tua na tuni te khempeuh in ah i tun paizia te kizui in siampite in ah Pasian sawl a septe, sawlna a sem dingte ahih manun ah Pasian itna pen kam bek tawh a genkhiate hi lo. Kiniamkhiatna tawh Pasian itna a semkhia taktakte ahih nading un ah kisam a thu nong ngetsak ding un kong cial hi. siampite lungtang in ah Topa Jesu siangtho lungtang i itna lim ahih manin ah itna mittangte hong neih nading, a lungsim sungah itna meikuang a mih ngei loh nading, Pasian in leitung mite hong itna limlakte ahih dingun ah kisam ahih manin ah thu hong ngetsak un. Topa Jesu gupkhiatna nasem siampite tungtawnin Pasian in leitung mite le Khristian thuzuite hong itna hong lakkhia hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tua ahih manin ah siampite in a siangtho nuntakna hong nuntak theih nadingin ah tu laitak i thuzuite, i khamtung mite, i Zomite kong vaikhak lo mun ah nambat khatna ah i ngeina lumuhzi tam lua hi. Siampite pen no a neng a tawng lungdam kohna ding khawngah hong sam zanzan nawn kei un. Inn le lo ang hawh teh zu le sa na pia kei le un. Telephone hoih pen deuh leisak tuan kei le un. I telephone le lumuhzi in ah i Pasian nasepna suksek ngingei hi. Tua kong vaikhak nuam. Mathuite zong nih bang tua sungah naupangte phone, tu naupangte a susia pen zu le sa le telephone hi dikdek hi. An ne kawma telephone zutzut. Bang cih thong ni. I khuakte, i mitte, i thahuite na hong khom peuhmah lo ding hi. Ciawng bang ta hi. Nu le pate in hih telephone pen nau cinna nei kei un. Letsong hoih pen zong pia kei un. PA a le a on hang un a nasep a kipat kei leh hihte kisam nai lo hi. Nungak tangval sangkahte in zong hong hopih dingte kisam nai lo, hong kihopih tuate na hong kisam lo. Toto pate zong, sisete zong tua bangmah. Telephone, Facebook, internet in ah Pasian nasemte hong bumlum hi ngei hi. Nihna ah lumuhzi, nek le dawnna, i omziate, thangtatnate in ah Pasian nasemte in ah hih Topa Jesu lim le mel sutna, gamtatnate khempeuh hong guksak bang hi. A tungdang nuntakna bek om hi. A laigil le a tumpi hui tumsuk zo nawn lo hi. Pasian gam a tangzai nadingin ah nasia takin a thanem hi hang cih kong vaikhak nuam ka hi hi. Tua manin ah hih Pasian nasepna ah tu-in ah naupangte, i tanu i tapate, tu laitak kei siaropa, siampite, Deacon David-te a sam Topa in note zong hong sam lai hi. Ka nung hong zui in. Singlamteh tawh ka nung hong zui in. Khangnote hong sam lai hi. Tua manin tua aw hong za unla, hong dawng unla, hong kithawi un. Mite tungah a mih ngei lo Pasian itna meikuang sak den ni. Siampite nuntakna ah khalam hauhnate ahi Pasian letsong thupha le thuthukte neih nadingin ah hanciam ni. Sanna sangin ah piakkhiatna thupi zaw hi cihte phawk in ah, ei Catholic-te nuntakna ah hih a sang pen piakkhiatna in seh sawm suah seh khat bek hi lo in ah, bangkua sung pan tanu tapate Pasian nasepna piakkhiatna in a sang pen hi cih zong phawk ni. Tua manin ah tuni i Tonu Maria, Topa Jesu i nu, siampite i nu, mi siangthote i nu kiangah thu ngen in, a tapa deihna bangin ah a zui tawntung, a siangtho tawntung hi nadingin ah, Tonu kiangah Father David a dingin a thu ngetsak ni. Kong it thuzui u le nau, nu le pate, siampite in ah Moses bangin ah thuzuite Kanaan gam ahi vantung gamah a manawh in ah a makaihte ahi uh hi. Ze-etna, haksatna, gensiatna pelmawh in ah a thuak ding uh theihsa muhsa hi. Tua ahih manin ah i sanggampa David a dingin ze-etna, gentheih, haksatnate a thuak zawh nang, lungkia loin a tawp dong a puak zawh nang, thuzuite in vantung gam dongin hong makaih zawh nadingin ah tawntungin ah ama dingin ah thu ngetsak ni. Thuzui u le nau, nu le pate, a kuamah ciat in thungetna tawh ahi zongin ah, tha le nau tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, amah in a sepsim a bawl nading, a tate na piu nadingin ah panpih ciat ni. Siampi suah pawi sima hong pai thuzui u le nau, nu le pate khempeuh tungah Topan na lunggulh na kisap uh thuphate hong pia ta hen. Siampi thupha tawh inn i lo lum tek ciangin Khristian picing nuntakna tawh i minam sungah a picing nuntaknate i neih zawh nadingin ah hanciam ciat ni. Tu-in ah hong i suahna i zom to ni.